Oke bosku, kita nantikan lagi untuk PCP Sampurna ya teman-teman, pastinya udah cakep banget untuk unit ini. Unit ini spesifikasinya dia sudah full CNC juga untuk unitnya, menggunakan chamber yang monoled. Untuk popornya dia menggunakan popor standar taktikal yang bisa di-adjust maju mundur, sudah ada setelan powernya juga. Nah untuk tabungnya dia menggunakan tabung dari GSM yang pastinya tabung bocap 500 cc, dan untuk panjangnya di kisaran 60 cm untuk larasnya. Untuk deltanya di ukuran 22 mm ya teman-teman, pastinya udah cakep banget. Nah untuk unit ini udah support untuk medium hingga big game juga, yang pastinya untuk unit ini untuk tracknya pun juga enteng banget. Dibawa kemana-mana pun juga sangat cocok banget karena unitnya tidak terlalu berat juga. Nah untuk harganya kisaran di 3.500.000-an saja. Buat kalian berminat tinggal kalian screenshot dan kirim ke saja untuk kodenya.